Susi ng barko. Hanap. Okay, bilis. Takbo ako. Tapos, kuya. Tapos na nga. Kuya, sorry. Kuya, sabi ko, susi ng barko. Susi ng barko yan? Oo, ma'am. Okay, kuya, pangalan? Okay, ano masabi mo sa ating birthday celebrant? Happy birthday. Thank you. Okay, yan. Ito pa. Blue. Nagsisimula sa letter P. Okay, prepare natin ha. Bring me piso. Okay, piso. Ito, si ate. Tumatik up. Sorry, kuya. Late pa rin. Sorry. Okay. Ate, what is your name? Ara. Okay, tumatik. Bigyan natin si ate. Ate, ano masabi mo sa ating birthday celebrant? Happy birthday. Thank you. Okay. Eto bilisan natin mga mami. Tulungan yung mga kids natin para lang sila makatanggap ng prizes. Eto pa. Clue. Ginagamit itong pamunas. Okay, prepare natin Ginagamit itong pamunas. Bring me medyas. Okay, medyas. Okay, tanggalin na yung dapat tanggalin. Tanggal, kuya. Sige na, tapos kuya. Pangalan kuya. Jacob. Tapos na ate, sorry. Sa ate ko Ito, automatic. Bigyan natin si kuya. Ito kuya, yung price mo kuya. Okay, mag-thank you ka. Okay, yan. Ito pa, bring me pa rin tayo Kung sino yung unang dalawang bata yung kukunin ko dalawang kids na mapagabot sa akin ng belt, paha o sinturon. Belt, paha o sinturon. Tanggalin na yung dapat tanggalin. Bala na malagak mo. Okay. One. Dalawang bata. Isa pa lang. Si ate automatic. Okay, start mo na crowd. Si ate automatic. May play si ate. At si ate, ate mag-thank you ka. Kanino? Happy birthday. Okay, yan. Eto, kung sino yung unang kids na mapagabot ito, automatic, bigyan ko ng 4 na regalo. Okay, bilisan natin Bibilang ako ng 3, kailangan nabot nyo ito. Bring me pustiso! Okay, 1, 2, and 3. Ma'am. Tapos na, ma'am. Akala ko tanggalin ni ma'am yung pustiso niya. Okay, ma'am. Tapos na, ma'am joke lang yun. Mamoy, basta tanggalin yung pustiso mo. Okay, stop music. Okay, eto. Eto 3 bata yung kukunin ko Kung sino yung unang 3 kids na mapagabot sa akin ng puti na buhok o uban. Uban! Okay, halo! Okay, kailangan puti. 1, 2, okay, 3. Tapos na. Okay, hawakan. Okay, hawakan nyo huwag gumitapon. Si ate. Si ate. Yan, automatic. Eto. Ate, kung saan nyo yung kinuha yung puti na buhok, ibalik nyo Eto. 6 na bata yung kukunin ko yung mabilis. Makinig kayo mga kids. Kung sino yung unang 6 na mapagdala dito sa akin ng magandang mami at magandang lola at gwapong daddy. 1. Okay, 6. Kailangan ko ng 6. 1, 2, 3, 4, 5. Isa pa. Dalhin nyo dito sila mami. 6, 7. Sali ka pa, ma'am. Okay, sali ka, ma'am. Eto. Yung mga kids natin, upo muna. Paiwan sila, mami. Upo muna. Balik muna yung mga kids natin, paiwan sila, mami. Kuya, sali ka. Dito ka. Dito ka, ma'am. Dito kayo para makita. Okay. Ito kang mami, bilin daw. Dito ka, ma'am. Yes, ma'am.
Hindi mo ka magsaot, ma'am. Hindi mo ka balaka, ma'am. Madali na to. O kuya, doon muna tayo. Taiwan muna natin sila, mami. Budots na, showdown budots. Eto. Yung game natin ay madali lang ha. Babalik lang tayo ng elementary. O, pang elementary lang ni ma'am. Okay, ma'am. Pangalan? Si Ma'am Bergeline. Si Ma'am Sir Daniel. Ma'am Emma. Ma'am Carmela. Ma'am Emeline. Okay. Unang tanong. Magbigay ng lugar ng sakop ng South Cotabato. Municipality po ha. Banga. Bawal yung doble ha. Norala. Norala. Surala. Tiboli. Edwards Tibuli. Tiboli naman ka mo. Lexibu. Lexibu. Topi. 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 Yan. Madali lang. Ito, ikaw ang tanong. Magbigay ng prutas na color green. Prutas na green. Mayamas. Apple, green apple. Mangga, hilaw. Mangga. Manggang ilaw. Avocado. Avocado. Mabana. Apple green. May apple naman ka, ma'am. Durian. Banana green. Ilaw nga saging. Papaya. Papaya, ilaw man ka papaya. Puro ilaw man. Uy, okay, eto. Katatlong tanong, magbigay ng hayop na gusto nyo. Halimbawa, aso, pusa, yung paborito nyo. Aso. Aso, Pusa. Kuring. pusa. May aso na tayo, ma'am. Bawal doble, ma'am. Rabbit. Ano, ma'am? Baboy. Pabo. Manok. Rabbit. Ilaga. Sigurado ka na, ma'am, sa ilaga mo, ma'am? Sure na ha. Okay. Eto. Final game tayo. Wala kayong ibang gagawin. Aawit tayo ng happy birthday song gamit ang mga tunog ng hayop na napili nyo. Ilaga ka pa, ma'am. Uy. Ma'am, ikaw yung mauna, mama. Okay, ma'am. Aso, mama. Aso, madali lang yan, ma'am. Aso. Happy birthday song, mama. Gamit yung tunog ng aso. Okay. Ang ilaga ka, ma'am. Ikaw mo lang uli, ma'am. Makaisip ka pa. Okay, ma'am. Okay, ma'am. And 3, 2, 1, go! Ow, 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 ow. Ow, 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 ow. Ow, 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 ow. Okay, yung lookbag po ibigay natin. Okay, si ma'am. Ikaw na, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Okay, ito si ma'am. Ma'am, pusa. Okay, and 3, 2, 1, go! Okay, yan. Yung pusa po, masakasaan. Okay, thank you, ma'am. Yung baboy, ma'am. Okay, and 3, 2, 1, go! Oink and oink, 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 oink. Oink and oink, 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 oink. Oink and oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Okay, oo. Pabo ka man, uy. Pabo, dali na, pabo. Yung pabo. Okay, and 3, 2, 1, go! Nagiging sa kulkul pa. Pabo ka pa. Okay, ma'am. Ikaw na, ma'am. Okay, manok, ma'am. Okay, 3, 2, 1, go! Ako, ang kapis-pis na namin. Ma'am, yung daga natin. Dito ka lang, dito ka. Dito ka lang, dito ka. Yan. Nakaisip ka na, ma'am? Daga,
Bigyan natin ng pass yan. Maraming salamat po ma'am sa pagsali. Yan. Sa mga kids naman natin.